Le mont. Ce mont, avec son ombre prosternée, clair de lune devant lui, règne infiniment la nuit, tragique et lourd, sur la campagne lasse. Par les carreaux de leurs fenêtres basses, les chaumières pauvres et vieilles, de loin en loin, comme des gens surveillent. Au pied de leur digue en terre, les clous ont peur du colossal mystère que recèle le mont lorsqu'il règne toute la nuit, avec son ombre prosternée en prière devant lui. Sous les rochers qu'il accumule, s'élabore la vie énorme et minuscule des atomes et des poussières. Les fers, les plombs, les ors, les pierres y reposent, les joyaux et leurs yeux lourds qui ne peuvent se voir dormir, mais qui s'éveilleront pour, tout à coup, frémir d'une anime clarté suprême, attendent là que, largement, un jour, au front des rois, il surgit son diadème. Ce mont, avec son ombre prosternée au clair de lune devant lui, déchire et domine la nuit, du haut des rocs plantés en cercle sur sa tête. Il abritait, au temps des anciens, des bêtes monstrueuses que des hommes vêtus de peau tuaient à coups de hache et de marteau, et dépeçaient en des fêtes envenimées, de disputes, de cris, de sang et de fumée. Sous les couches du terreau lourd et gras, les silex clairs, les os géants, les dents énormes dorment, restent blanchis de meurtres ou de combats. Des blocs immobiles ainsi que des statues, que les gouttes de l'eau tombante ont revêtues de tuniques de nacre et d'écailles d'argent, s'y regardent depuis 1000 et 1000 ans. Le silence y séjourne, et seul on y entend, sur ces pierres de haut en bas luisantes, le même choc des gouttes d'eau tombantes, une à une, depuis 1000 ans. Ce mont, avec son ombre et ses ténèbres, blotti comme une armée à l'horizon, s'épand vers les hameaux et leurs clochers funèbres. Un murmure lointain de songes et de légendes circule autour de lui la nuit, lorsque, de loin, son front commande aux souvenirs dans les veillées. On songe alors à ces grottes taillées, où travaillaient des nains sur des enclumes d'or, où leur ombre courait, dansait, volait, dans le décor funèbre et merveilleux des antres noirs. Au jour levant, la caverne semblait un bouge, mais les brasiers, soudainement, les soirs, y soulevaient de gigantesques ailes qui s'en allaient, plumées étincelles, battre, de haut en bas, des parois rouges. Jadis, Vénus ardente et pâle, sachant qu'un jardin d'or s'y fleurissait de sang, y recueillit, au cœur des feux, l'amour resplendissant et les braises des passions fatales. Elle s'y penchait au-dessus de la flamme. Elle y chauffait ses seins cruels et ses yeux clairs et condensait, au tréfonds de sa chair, l'inextinguible ardeur qui fait hurler les âmes. Les villages s'en souviennent, c'était l'hiver. Le gel compact avait durci les berges, le sol sonnait de froid, l'arbre dressait dans l'air ses branchages comme des verges. Des lueurs d'or couraient au ras des neiges. On avait vu Vénus et son cortège passer, brûlant et nus, à travers la campagne. Les hommes fous criaient d'amour vers leurs compagnes. Les chiens cassaient leurs chaînes et les taureaux s'érigeaient lourds et leurs soufflants naseaux dans les tables nocturnes ameutaient la tempête. Ce mont, avec son ombre en prière devant lui, plombait de son mystère et de sa nuit les cœurs naïfs et leur affre secrète. Il incarnait l'immensité. Ses murs dataient des premiers temps du monde. Les forêts d'or avaient grandi, s'étaient hantées sur sa base, pour s'élever, s'abaisser et retomber vers les plaines fécondes et ressurgir encore de leur poussière. Les siècles le sacraient, et l'on eût dit avoir l'énorme entassement se bossuer le soir qu'un orage, soudainement, s'était fait pierre. Je suis entré avec des torches au cœur du mont. Ombre et feu semblaient sortir de moi. Ils projetaient leur vol brusque sur les parois, de l'un à l'autre bout des salles colossales. Les déesses, les nains, les ors profonds, les yeux clos des joyaux,
la fable des batailles entre hommes et dragons mêlait leurs souvenirs en tourbillon. J'étais le miroir vague et formidable. J'étais le carrefour où tout se rencontrait. Le sol, le roc, le feu, la nuit et la forêt semblaient les substances mêmes de ma pensée. Je m'emplissais de peur. J'étais comme insensé de vivre et de sentir tant de siècles frémir en cet instant du temps que je serais dans l'avenir. Mon âme était anxieuse d'être elle-même. Elle s'est limitée en une âme suprême et violente où l'univers se résumait. Sur la vie et la mort planait même visage. Je ne distinguais plus leur forme au fond des âges. Tout me semblait présent, je me transformais moi-même, je me confondais avec un être immense qui ne voit plus quand tout finit, quand tout commence. Et pourquoi la tragique humanité, avec ses cris, avec ses pleurs, avec ses plaintes, traîne ses pas marqués de sang au labyrinthe de la nocturne et flamboyante éternité. Ce mont, avec son ombre projetée au clair de la lune devant lui, oppresse infiniment la nuit. Le songe épars sur les campagnes là.